Ua tsis tsaug rau tej suab hu nkauj thiab txoj kev kawm Vajtswv txoj lus uas sawv daws kawm yog ib qho tseem ceeb. Yog li no ces peb yuav nyob ze peb tus Tswv zuj zus tuaj. Lub sij hawm thaum yuav kawg ces tus uas tsis ntseeg nws yuav mus nws, tus ntseeg nws yuav nyob nws na. Zoo li ntawd, Vajtswv txoj lus yeej tias tus uas tsis yog yus tus thaum kawg nws yuav mus nws. Yog li ntawd peb ceev faj zoo txog qhov ntawm no. Tej phooj tej ywg los yog tsis yog tus nyob tseeb ntawm Vajtswv ces thaum kawg lawv yuav tso yus tseg tib yam nkaus. Txawm li ntawd los peb ua siab tawv tuav rawv txoj kev ntseeg kom ruaj. Hnub no kuv zoo siab yuav muab Vajtswv txoj lus los pub rau peb. Txoj lus hnub no lub ntsiab lus taub hau lus, qhov topic ntawd hais tias ua lub neej nyob nrog txoj kev txaus siab. Yuav tsum txaus siab rau yam uas yus muaj hnub no, es ua lub neej kom tsim nyog qhov yus yog ib tug uas ntseeg tus Tswv tiag tiag. Yog li ntawd ua ntej yuav mus Vajtswv txoj lus, kuv thov Vajtswv tso peb mam mus rau Vajtswv txoj lus. Npej tus Tswv, ua koj tsaug rau koj txoj kev hlub hnub no, me nyuam tus kheej yuav muab koj txoj lus pub koj cov tub cov ntxhais nyob rau hnub Xanpataus ntawm no tus Tswv. Thov caw koj tus Ntsuj Plig Dawb Huv los nyob hauv kuv lub siab txhua lub hais tawm tuaj kom yog koj li. Yam uas tsis yog koj li koj muab hlawv kom coj los txoj pub nkag tus tub luag ua koj tsaug. Yog li thaum pib txog thaum xaus ces koj coj peb, koj txoj koob hmoov roos peb, ces koj tus Ntsuj Plig Dawb Huv coj peb txoj hau kev kom peb ua yam koj nyiam, koj txaus siab thiab yam koj pom zoo nkaus xwb. Txhua yam cia Tswv Yexus kev hloov tau koob meej. Amees. Yog li peb yuav mus kawm Vajtswv txoj lus me ntsis, kuv yuav coj thaj tsam li 20 lossis 20 tawm nas this kom peb nco tau thiab peb paub tau xwb. Rau qhov yog coj ntev ntev los tej zaum ntev ntev ces ho tsis nco qab coj lawm thiab. Muaj qee zaum kuv mus muab Vajtswv txoj lus txawv nroog, mas muaj ib lub church mas nws hais tias, nws tsis hais kiag rau kuv tab sis nws tham tias muaj ib co xib hwb tuaj muab Vajtswv txoj lus mas muab ntev ntev, twb dhau moos lawm los peb tshaib tshaib plab peb twb xav mus noj mov los pheej tsis tau mus noj mov no yom. Ib lub church ua li ntawd. Tab sis feem ntau mas lawv hais tias xib hwb, peb xav kom koj muab ntau li ntau tau ntag, ces yog koj muab tas lawv tseem, zoo li lawv tseem xav mloog, lawv tseem xav noj cov zaub cov mov ntawd thiab. Mas kuj zoo siab, kuv qhia rau nej tias muab Vajtswv txoj lus kuj zoo rau qhov peb muab Vajtswv txoj lus yog lawv muaj Vajtswv tus Ntsuj Plig mas lawv xav mloog thiab lawv uv tau na. Tab sis yog lawv tsis muaj Vajtswv tus Ntsuj Plig no ces koj muab Vajtswv txoj lus txhob muab ntev ntev, muab ntev ntev ces lawv laj laj tos thiab no yom. Yog li ntawd peb tau hloov peb tus kheej txoj kev muab Vajtswv txoj lus tib yam nkaus thiab. Yog yuav ua kom haum tib neeg lub siab ces yeej nyuaj nyuaj kawg nkaus li. Tej zaum hu koj tsis hu lawv, hu lawv tsis hu yus thiab, tab sis peb ua kom haum peb tus Vajtswv lub siab na. Yog li ntawd peb mus saib ua ke nyob rau hauv npe ntawv Loos tshooj 12 nqe 1 thiab 2, hais txog ua lub neej nyob nrog txoj kev txaus siab. Nws hais li no, cov kwv tij, vim Vajtswv txoj kev tab cuab uas nws tau muab pub rau peb ntau kawg nkaus li, yog li ntawd kuv thiaj thov kom nej muab nej lub cev ua ib qho khoom plig fij uas cia siab pub rau Vajtswv uas yog tus dawb huv, thiab thiaj li haum Vajtswv siab. No thiaj li yog nej txoj kev pe hawm Vajtswv tseeb ntawm sab ntsuj plig. Yog li ntawd mas Paulus ntawm no nws qhia mas kom peb yuav tsum muab peb lub cev no fij rau Vajtswv, ua ib qho khoom plig hlawv rau Vajtswv, sacrifice rau Vajtswv. Qhov no yog ua rau Vajtswv txaus siab thiab qhov no yog ib qho khoom kws yuav ua rau haum Vajtswv siab. Yog li ntawd mas ntau zaus peb mus pe hawm Vajtswv mas peb lam mus nyob tuam tsev xwb, tab sis peb lub cev peb tus kheej peb twb tsis muab fij rau Vajtswv, peb lub siab twb tsis nrog Vajtswv sib raug zoo. Yog li ntawd peb yuav ua cas hnov Vajtswv lub suab hlub peb, thiab lub suab tab cuab peb, peb yuav tsis hnov na. Yog li ntawd kuv xav kom peb mus pe hawm Vajtswv mus rau qhov twg los kav chawj, tab sis peb muab peb tus kheej fij rau Vajtswv lub sij hawm thaum peb mus rau lub tuam tsev lawm. Hnub no los tib yam nkaus, thaum peb tuaj ua ke no lawm, peb muab peb tus kheej fij rau Vajtswv, peb muab siab npuab nws mloog tej lus qhia. Tej lus ntawm no yog tej lus uas ciaj sia los ntawm tus Ntsuj Plig uas Vajtswv pub rau cov cev Vajtswv lus sau. Nqe 2 nws thiaj tias, tsis txhob ua nej lub neej raws li ntiaj teb, raws li lub neej, txhob ua nej lub neej li lub ntiaj teb no ua tus qauv na. Tiam sis cia Vajtswv muab nej hloov dua tshiab, uas yog hloov nej txoj kev xav, kom nej muaj peev xwm paub tau Vajtswv tus dej siab hais tias dab tsi zoo thiab dab tsi haum Vajtswv siab thiab dab tsi yog qhov uas zoo tshaj plaws. Yog li ntawd, yog thaum peb mus pe hawm Vajtswv, peb tau muab peb tus kheej rau Vajtswv kom nws hloov peb lub siab, hloov dua lub siab tshiab rau peb, kom peb thiaj muaj peev xwm mloog tau nws txoj kev xav thiab paub tau nws txoj kev hlub peb, paub tau nws txoj kev tias peb yuav ua cas peb thiaj muaj peev xwm paub txog Vajtswv tus dej siab uas nws hais, qhov zoo thiab qhov tsis zoo, qhov haum nws siab thiab tsis haum, kom peb paub txog. Es tsoom kwv tij phooj ywg, cov nkauj cov muam Yexus hlub, twb yog li no kuv thiaj xav muab qhov no qhia rau peb. Ntau zaus peb mus hawm Vajtswv, peb pheej tsis hnov Vajtswv lub suab li, peb kuj muaj kev tu siab tias cas luag tej pheej hnov kuv pheej tsis hnov, tab sis yuav tau los xyuas no tus kheej, los yog lus Amelikas tias search yourself. Thiab koj yuav tsum txaus siab nrhiav cov surprise uas rau koj hnub ntawd, the new surprise for you. Qhov surprise nyob ntawm koj yuav pab rau koj na, cov surprise na yog cov khoom yuav los pab kom koj paub Vajtswv, es koj ua tau ib tug me nyuam zoo rau Vajtswv na. Yog peb tsis muaj kev nrhiav qhov ntawm no ces peb yuav tsis paub, peb mloog los peb tsis nkag siab na. Peb mus saib nyob rau Levis, nyob rau Levis kev cai na, nyob rau Levis tshooj 1 nqe 13. Nej yuav tsum muab dej ntxuav tej, qhov no yog hais txog khoom fij na, nej yuav tsum muab dej ntxuav tej plab, tej hnyuv, tej siab ntsws thiab ob ceg qab, ces tus pov thawj hlob muab coj mus fij rau tus Tswv thiab muab hlawv huv tib si rau saum thaj, rau saum lub thaj. Tej pa ncho no yuav muab fij, yuav muab fij no yuav tsum tsw qab ntxiag ua rau Vajtswv txaus siab. Txheej thaum ub ntawd lawv fij khoom rau Vajtswv mas lawv tua ib tug yaj los ib tug nyuj mus fij rau Vajtswv mas lawv muab tej plab hnyuv ntxuav zoo zoo, lawv muab tej ces qab nqaij ntxuav zoo zoo, lawv mam muab coj mus rau tus pov thawj hlob muab fij rau saum lub thaj mas muab hlawv na. Tsis yog ua li Hmoob hais es fiv yeem pauj yeem es muab me me coj mus muab ua rau ib tais yus noj, tab sis mas dos ib nyuag ob peb cag daim thiab qhov kua ces muab rau saum lub thaj no es yus hais tas ces yus tib ntov tod ces qaib thiab dev sib caum sib txeeb noj xwb, tsis yog li ntawd. Lawv fij khoom lawv muab kiag tus tsiaj no hlawv tag nrho na, hlawv tag nrho rau Vajtswv. Txawm yog lawv ua li ntawd los qhov ntawd Vajtswv hais ib los tias Vajtswv dhuav lawm. Yog li ntawd Tswv Yexus thiaj los theej txhoj lawm. Thaum Tswv Yexus los lees theej txhoj lawm ces los theej ces yog koj ntseeg koj ua li Tswv Yexus ua, Tswv Yexus qhia, Tswv Yexus cog lus ces koj yeej dim xwb. Vim tias Tswv Yexus theej txhoj, nws yog cov ntshav kws dawb huv, yog Vajtswv cov ntshav. Kom peb paub li ntawd. Es yog li ntawd twb tej niag tsiaj txhuv los twb tsum yuav qhov huv thiab qhov zoo, peb tus Vajtswv thiaj li txaus siab. Yog li ntawd mas tus Tswv Yexus nws yog tus dawb huv tshaj plaws, nws twb los tuag saum ntoo khaub lig theej peb lub txhoj lawm. Cov nej muaj mob muaj nkeeg tam sim no nej cia siab nej cia zoo mob tam sim no lawm, rau qhov Tswv Yexus cov ntshav ntxuav nej tam sim no. Amen. Nyob rau Efexus tshooj 4 nqe 1 thiab 2 nws thiaj qhia tias, yog li ntawd kuv tus uas tab tom raug kaw rau hauv tsev loj cuj vim ua Vajtswv tes hauj lwm, kuv thov nqua hu kom nej ua nej lub neej kom phim qhov uas Vajtswv hu nej los cuag nws lawm. Paulus tias, kuv lauj yog tus tab tom raug kaw nyob hauv nkuaj ne, tab sis kuv thov rau nej kom nej ua nej lub neej kom phim qhov uas Vajtswv hu nej los cuag Vajtswv lawm. Qhov uas kuv tuaj qhia nej es nej los cuag Vajtswv ces yog qhov Vajtswv hu nej los cuag Vajtswv lawm na, es thiaj tsim nyog qhov kuv tuaj nyob hauv nkuaj no na. Lub ntsiab yog li ntawd na. Es nej twb ua lub neej hum Vajtswv siab lawm tiag, ces txawm yog raug nkuaj los kuv tsis tu siab lawm na. Nej pom los? Lub sij hawm ntawd yog lub sij hawm Paulus mus tshaj txoj moo zoo ua raws li Tswv Yexus qhia, es Paulus cov kwv tij cov phooj ywg cov uas ua laj ua kam nrog Paulus tshaj tawm txoj moo zoo muab Paulus ntes kaw ntag. Nej pom los? Paulus yog ib tug kawm tiav kev cai Loos na. Tag nrho Tswv Yexus cov thwj tim Paulus yog tus kawm ntawv siab dua. Nws sau tau 13 phau diam, 13 los 14 na. Mas yog li ntawd, Paulus yog tus tsim txom cov ntseeg uas Tswv Yexus Khetos, tab thaum kawg Tswv Yexus txib nws ua nws rau Paulus tes hauj lwm, Paulus thiaj los ua tes hauj lwm qhia rau cov Gentile, cov neeg tsis ntseeg Vajtswv uas tsis paub Vajtswv sab nraud. Ces nws thiaj los raug ntaus raug nplawm ntau heev li. los nws yeej txaus siab hlo ua vim qhov nws paub qhov tseeb. Amen. Nyob rau nqe 2 ntawm no, nej yuav tsum txo hwj chim txhua lub sij hawm, ua lub siab mos siab muag thiab ua siab ntev. Nej ib leeg yuav tsum ua siab ntev rau ib leeg, sawv daws thiaj paub hais tias nej muaj kev hlub tiag. Yog li peb cov ntseeg, yog peb kawm tej ntawm no los ua peb lub neej mas peb yuav tsis hais qhab ntab ntxiv lawm. Peb yuav sau siab zog los ua ke, los sib pab, los sib hlub, los sib txhawb lawm xwb tiag. Tab sis nej pom tam sim no neeg ntiaj teb nws twb tsis zoo li no lawm, nws tsis nyob hauv txoj lus lawm. Ces peb paub tseeb tias thaum tsis nyob hauv txoj lus ces twb ze lub sij hawm uas lub ntiaj teb no yuav tas lawm. Txoj kev sib hlub yuav tsis muaj lawm, txoj kev sib pab yuav tsis muaj ntxiv lawm. Yog peb tsis nyob nrog Tswv Yexus ces peb yuav plam tej ntawm no tag huv si. Es yog tshuav cov uas koom nrog Tswv Yexus thiaj muaj kev hlub muaj kev pab xwb. Ib co koom uas lawv tsis muaj qhov tseeb ces lawv twb plam lawm thiab. Lawv twb plam ua ntej cov tsis ntseeg Vajtswv lawm thiab na. Nej pom los? Muaj ntau yam los sib xyaw es peb rau rau siab ntseeg, tuav txoj kev ntseeg kom ruaj na. Qhov no yog qhov tseem ceeb. Peb mus saib nyob rau Filip, nyob Filipis tshooj 1 nqe 27 thiab 28, seb nws hais li cas ntxiv. Qhov uas tseem ceeb tshaj yog nej yuav tsum ua nej lub neej kom tsim nyog raws li Yexus Khetos txoj hmoov zoo. Qhov tseem ceeb tshaj plaws ntawd yog qhov peb yuav tsum ua peb lub neej kom tsim nyog uas yog tias Yexus Khetos txoj hmoov zoo, peb yog cov ntseeg nws no na. Yog peb tsis ua peb lub neej zoo no peb puas tsim nyog ris lub npe tias peb yog Yexus Khetos cov no mas? Peb ris tsis tau na. Amen. Kom txawm yog kuv tuaj saib nej thiab tsis tuaj los kom kuv tau hnov xov hais tias nej tseem sawv khov kho thiab koom ib lub siab tiv thaiv txoj kev ntseeg uas yog txoj hmoov zoo. Paulus hais tias txawm yog kuv yuav tuaj xyuas nej thiab kuv tsis tuaj xyuas nej los kuv tseem hnov lub moo hais tias nej yog ib co ntseeg tseem ceeb uas tsis tso txoj kev ntseeg tseg, es nej tseem sawv tiv thaiv yam uas phem yam tsis zoo, nej tsis ua, nej tseem los ua tes hauj lwm zoo kawg nkaus uas yog Tswv Yexus txoj moo zoo, es tshaj tawm txoj moo zoo qhia Vajtswv txoj lus na. Amen. Twb yog li no kuv thiaj xav kom peb paub tej ntawm no kom meej, kom tseeb peb thiaj ua tau nws tes hauj lwm, peb thiaj ua tau ib tug ntseeg tseem ceeb rau ntawm Tswv Yexus Khetos no na. Nqe 28, nej tsis txhob ntshai, nej cov yeeb ncuab yuav tsum ua siab tawv qhawv. Qhov no yuav qhia tau rau lawv paub tias lawv yuav yog cov swb thiab nej yuav yog cov yeej, rau qhov Vajtswv yog tus uas muab txoj kev yeej ntawd rau nej. Kom peb rau siab ntseeg Vajtswv ne yog. Txoj lus qhia tias kom sawv daws rau siab ntseeg Vajtswv, es luag tej txawm yuav ua phem li cas los kav liam, tab sis yus ua zoo xwb ces thaum kawg yus yog tus yeej, rau qhov Vajtswv yuav muab txoj kev zoo no cob rau yus. Es cov yeeb ncuab tawm tsam ntawd los yuav plam txoj kev muaj yeej ntawm yus, lawv yuav swb ces yuav tau txoj kev muaj yeej. Thaum lawv pom qhov tseeb qhov muaj yeej no yog qhov twg, tej zaum nej yuav nug kuv tias thiab ask kuv tias xib hwb koj hais qhov kev muaj yeej qhov twg, qhov uas lawv cem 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 koj, lawv yws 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 koj, lawv hais lus phem lus tsis rau koj, lawv nyob deb ces lawv taw tes kiag yawg ntag na, nyob ze lawv xuas qhov ncauj ib nyuag zij rau tod. Tab sis thaum kawg qhov uas tseeb tshwm los cas tsis yog li qhov lawv hais, cas yog li qhov koj ua, ces koj qhov yeej yog qhov ntawd. Ces thaum koj yeej li ntawd ces Tswv Yexus tau koob meej dab Ntxwg Nyoog poob ntsej muag. Nej pom los? Twb yog li no, nej cov uas tsis tau tshaj tawm txoj moo zoo ntau tej zaum nej yuav tsis paub txog tej ntawm no tseem ceeb, tab sis kuv niam xwb ua Vajtswv tes hauj lwm mas cov yuav thuam koj thiab hais koj yog koj tsev neeg na. Nco ntsoov, yus tsis tau ua dab tsi lawv thuam loj loj, lawv mus tshaj yus lub moo phem phem rau ub rau no, ntau ntau kawg nkaus li, tab sis koj thov Vajtswv xwb. Ib hnub neeg mam tuaj paub hais tias, lawv muaj neeg tuaj hais koj tias, o, xib fwb, koj, lawv hais koj tus no hais koj npaum no npaum no, tab sis peb xav ntshe yog muaj tiag, tab sis thaum kawg no cas tsis muaj li nws hais. Peb paub lawm, peb paub lawm xib hwb, txhob nyuaj siab, txawm lawv hais lawm txhob tu siab. Qhov no yog hnub uas koj tus Tswv yog Tswv Yexus Khetos tau koob meej. Es tsis yog koj, tsis yog kuv, tsis yog nej, tsis yog peb, tab sis yog Tswv Yexus tau koob meej. Amen. Qhov kev yeej nws maj mam los, qhov kev swb mas nws yuav los ua ntej, qhov kev uas luag hais yus yuav los ua ntej, qhov kev nruj kev tsiv los ua ntej, tab sis txoj kev thaj yeeb yuav los maj mam lawv qab los. Es tos tiag tiag koj thiaj tau na. Zaum no peb mus saib nyob rau hauv 1 Thexalanunkes tshooj 2 nqe 12 na. Nws hais li no: Peb txhawb nej lub zog, peb nplig nej lub siab, thiab peb niaj hnub nqua hu kom nej ua nej lub neej haum Vajtswv siab. Vajtswv yog tus uas hu nej los nyob rau hauv nws lub teb chaws thiab nws lub hwj chim. Nws lub teb chaws yog lub twg? Nws lub teb chaws yog ntuj ceeb tsheej. Lub hwj chim yog lub twg? Lub uas koj los koj tsa tes ntiab dab dab tawm, tsa tes kho mob mob zoo. Qhov no ntag. Yog li no mas peb yuav tsum sib txhawb zog na. Es koj pom ib tug niam tsev los ib tug txiv tsev ua tau, koj txhob xav tias, o, cas nws ntawd cas ua tau kuv ua tsis tau, nws ntawd qhov no tsis yog, txhob hais li ntawd. Nws ua tau vim qhov nws qhov twb yog Vajtswv muab rau nws lawm. Es peb cia sib txhawb tias, o, ua Vajtswv tsaug, Vajtswv txhawb koj lub zog kom koj ua tau qhov no ntxiv tshaj qhov no ntxiv na. Sib txhawb li no, es sib txhawb zog, es sib pab, sib txhawb zog. Koj txhawb kuv, kuv txhawb koj ces ib yam lub pob tsag, nce ib qho tsag, koj tsis rub kuv tes kuv nce tsis nto, koj nce rau saud ces koj rub kuv tes kom kuv nto thiab ces koj ho rub lwm tus tes, kuv ho rub lwm tus tes ces peb mus coob coob rau saum lub tsag lawm, peb hla dhau lub tsag tob tob ntawd rau saud, ces peb thiaj yuav mus txog peb qhov chaw so saum roob. Nej paub los? Yog peb tsis sib rub tes tiag tiag ces thaum ntawd koj los tsaug leeg kuv los tsaug leeg, ntshe yuav nce tsis nto lub tsag ntawd ces peb yuav plam thiab tsaus ntuj peb mus tsis txog saum lub roob uas, saum lub ncov roob peb yuav mus so, yuav mus nyob saud. Twb yog li no kuv thiaj xav qhia rau nej kom nej paub. Nyob rau 1 Yauhas tshooj 4 nqe 16 txog 18 nws hais li no: Vim li no peb thiaj paub thiab ntseeg Vajtswv txoj kev hlub uas nws muab pub rau peb. Vajtswv yog kev hlub. Tus uas ua neej nyob rau hauv kev hlub yog nws ua neej nyob rau hauv Vajtswv, thiab Vajtswv nyob rau hauv nws. Peb tib neeg ua neej nyob rau lub ntiaj teb no yog nws muaj txoj kev hlub ces yog nws ua neej rau hauv Tswv Yexus na. Tej nco ntsoov, nws ua neej rau hauv Vajtswv los yog Tswv Yexus los Ntsuj Plig Dawb Huv, mas nws thiaj muaj kev hlub os. Ces nws nyob rau hauv Ntsuj Plig los yog Tswv Yexus los yog Vajtswv, ces lawv nyob rau hauv nws, Vajtswv los nyob hauv nws, Tswv Yexus los nyob hauv nws, Ntsuj Plig nyob hauv nws, vim tias lawv yog tib tug xwb. Amen. Yog peb ua lub neej nyob rau hauv txoj kev hlub ces peb twb ua neej nyob rau hauv Tswv Yexus lawm na. Ces nws twb nyob hauv peb, peb thiaj muaj txoj kev hlub. Es kom nco ntsoov li ntawd. Yog yav tas los lawm koj ua neej koj tsis muaj kev hlub, ces txhais tau tias yus tseem tsis tau nyob hauv tus Tswv na. Tab sis yog nim no koj ua neej nyob rau txoj kev hlub lawm ces koj nyob hauv tus Tswv lawm tiag. Amen. Nqe 17. Txoj kev hlub twb muaj puv npo nyob rau hauv peb lawm. Yog li ntawd, thaum txog hnub txiav txim, peb yuav muaj lub siab tawv qhawv, rau qhov peb lub neej uas nyob hauv lub ntiaj teb no twb zoo ib yam li Tswv Yexus Khetos lub lawm ne. Nej pom los? Yog yus muaj txoj kev hlub ces txog hnub txiav txim los yus tsis txhawj tsis ntshai lawm, yus siab tawv qhawv lawm, rau qhov yus twb ua lub neej nyob rau hauv Tswv Yexus lawm na. Ces yus tsis raug txiav txim lawm na, yus tsis ntshai lawm na. Yog tseem ua lub neej uas tsis muaj kev hlub ces yus tseem ua lub neej zoo li ntiaj teb no hlub xwb ces txog hnub txiav txim yuav ntshai thiab. Nej pom los? Qhov tsis ntshai ntawd yog qhov tias yus paub tseeb tias yus yeej tau mus nyob ntuj ceeb tsheej lawm tiag tiag. Yus yeej dim txoj kev tuag zaum ob lawm. Ho qhov ntshai ntawd yog qhov tias yus ntshe tsis khwm rau qhov kuv tseem ua neej ntiaj teb ces ntshe kuv yuav raug poob rau dab teb poob rau tub tuag teb lauj, ntuj txiag teb tsaus. Qhov ntshai ces yog qhov no ntag. Nej pom los? Es qhov tsis ntshai yog qhov mus nyob ntuj ceeb tsheej na. Twb yog li no, nqe 18, nyob rau hauv txoj kev hlub yeej tsis muaj kev ntshai. Yog koj muaj kev hlub tib neeg lawm na, koj ntshai dab tsi na? Koj hlub lawv xwb na, koj twb tsis tau hais ib qho phem rau lawv na. Ces txog hnub uas txiav txim los koj yeej tsis ntshai ib yam nkaus. Txoj kev hlub uas zoo kawg nkaus yeej ntiab tau txoj kev ntshai tawm mus ne. Txoj kev hlub, koj muaj txoj kev hlub lawm ces txoj kev ntshai koj tsis ntshai li, ces koj twb yog ntiab tawm txoj kev ntshai, koj txoj kev hlub twb ntiab txoj kev ntshai tawm lawm no na. Nej pom los? Yog yus tsis muaj kev hlub ces yus txoj kev ntshai nws yuav ntiab txoj kev hlub tawm ces yus thiaj tsis muaj kev hlub no. Amen. Yog li ntawd tus uas ntshai, tus ntawd tseem tsis tau muaj txoj kev hlub uas puv npo. Tus neeg nws tseem ntshai tias tsam lwm hnub yus mus tsis tau Vajtswv teb chaws ces nws yeej tseem muaj qhov, nws yeej tsis muaj txoj kev hlub puv npo nyob rau nws tus kheej li na. Nco ntsoov li ntawd. Yog koj tsis muaj txoj kev ntshai lawm ces koj hlub, koj tsis muaj txoj kev xav li no ces koj muaj txoj kev hlub puv npo ces koj tsis ntshai dab tsi li lawm. Rau qhov kev ntshai muaj feem nyob rau hauv kev rau txim na. Yog koj ntshai ces koj yeej raug kev rau txim tiag. Rau qhov yus yeej paub tias yus yeej tub sab ne, ces yog koj mus ces koj mag nkuaj ces kawg tub sab, ces yus yeej paub, kuv yeej paub tias kuv tub sab ces tej zaum kuv yuav tsis dim txoj kev nyob nkuaj lauj no na yom. Ho yog yus tsis tub sab ces yus tsis ntshai, siab tawv qhawv tias kuv twb tsis tau ua cas, kuv tsis ntshai na. Ces lub siab uas hlub ntawd ntiab tawm lub siab ntshai tawm na. Amen. Es kom peb paub qhov no kom zoo. Peb mus ntxiv rau Yauhas, 1 Yauhas tshooj 3 nqe 6 na yom, nws hais li cas? Nws hais li no: Yog li ntawd tus uas nws lub neej nyob rau hauv Yexus Khetos, tus ntawd yeej tsis txhaum txim lawm na. Yog koj thiab kuv, nej thiab peb ua lub neej nyob rau Yexus Khetos lawm ces peb yeej tsis txhaum txim ib zaug li na. Ua neej nyob hauv yog li cas? Peb rau nws dej, rau nws ntsuj plig, rau nws hluav taws, peb hais lus txawv txawv, peb lub neej hloov, peb hlub kwv tij zej zog ib yam peb hlub peb lub cev, peb hlub peb tus Vajtswv kawg siab kawg ntsws kawg dag kawg zog kawg plab kawg plawv, peb tawm plaws tuaj ua nws tes hauj lwm li zaum no koj thiab kuv peb tuaj hauv no ne. Peb tsis raug txim lawm na, nco ntsoov na. Tiam sis tus uas tseem pheej ua kev txhaum, tus ntawd yeej tsis tau pom, tus ntawd yeej tsis tau pom lossis paub Yexus Khetos hlo li. Tus neeg uas nws tias nws ntseeg ntseeg tab sis mas nws tseem muaj kev txhaum nrog nws puag ncig ces nws lam hais lub ncauj xwb, nws yeej tsis paub Yexus Khetos hlo li na. Nej pom los? Qhov no ntag, qhov kuv xav qhia rau nej hnub no. Peb mus saib nyob rau 1 Yauhas tshooj 1 nqe 10 thiab. Nws hais li no: Yog peb hais tias peb tsis tau ua txhaum li, ces kuj yog peb suav hais tias Vajtswv yog tus dab, thiab nws txoj lus yeej tsis muaj nyob rau hauv peb kiag li. Yog tias yus hais tias yus tsis txhaum dab tsi li na, yus twb niaj hnub mus ua txhaum los tias tsis txhaum ces yus kuj thuam yus tus Tswv tias Vajtswv dag xwb, tsis muaj dab tsi na. Nej pom los? Txawm yog yuav ua txhaum npaum cas los Vajtswv tsis paub, tsis ua los Vajtswv tsis paub no na, ces yus saib tsis taus Vajtswv lawm na, ces tus no ces yog tus muaj teeb meem os. Nco ntsoov li ntawd. Nyob rau 1 Petus tshooj 5 nqe 7, 8, 9, peb mus saib ua ke nws hais li no: Cia li muab tag nrho nej tej kev nyuaj siab tso plhuav rau nws, vim nws yog tus uas mob siab txog nej na. Koj tej kev nyuaj siab ntxhov plawv, kev mob kev nkeeg, kev txhawj kev ntshai, kev ceeb kev ras, muab tag nrho rau Tswv Yexus, nws nrog koj ris. Vim nws yog tus tab cuab koj, nws hlub koj, nws txhawj txog koj, nws xav pab koj. Es txhob cia yus ris kheej. Yus yeej ris tsis tau tej ntawd lawm, muab tso rau Tswv Yexus ris. Koj tso rau yus li cas? Tej zaum nej nug xwb Vaj Pov hais tias, es koj yog peb yuav tso li cas xib hwb? Kuv qhia rau nej, kuv yuav tuag los tuag ntawm koj lub npe Tswv Yexus, kuv yuav ciaj los ciaj ntawm koj lub npe Tswv Yexus. Yog koj pom zoo kom kuv mob li no txog hnub kuv txoj sia tu ntiaj teb no los kuv txaus siab, tsuav koj yuav kuv xwb. Thov koj txais kuv tus ntsuj plig mus nrog koj nyob xwb. Koj txhob tso kuv tseg. Yog koj xav tias koj kho kom kuv zoo es kuv yuav ua koj tes dej tes num kom tau plias li kuv ua tau pub rau koj kom koj tau koob meej no los koj pab kuv. Li no xwb. Li no xwb tiag. Es koj txhob tias kuv mob npaum no tsis zoo mas koj tsis muaj koj thiab koj tsis hlub kuv lawm, kuv hlub koj npaum no koj tsis hlub kuv, txhob ua li ntawd. Yog koj ua li ntawd koj tawm tsam koj tus Tswv lawm. Nco ntsoov, nws yog tus tsim koj, tsim kuv, tsim nej, tsim peb na. Muab txoj sia rau peb na. Ok, nqe 8, nej tsis txhob tsaug zog, tiam sis, lo lus tias tsaug zog mas tsis txhob tias cia li ua tus tsis pom dab tsi li na yog. Tsis txhob tsaug zog, tiam sis yuav tsum ceev faj na. Yuav tsum tsis txhob qe muag, tsis txhob tsaug zog li tus tsaug zog lawm, tsaug zog ces dab ntxwg nyoog los tsis hnov, yuav tsum ceev faj na. Nws nthe lo lus no tias ceev faj na na. Dab ntxwg nyoog tus uas yog nej tus yeeb ncuab, nws yuav mus mus los los ib yam li tus tsov ntxhuav uas nyooj laws nrhiav tom tsiaj noj. Txoj kev phem ntawd na, dab ntxwg nyoog txoj kev phem ntawd mas yuav nyob puag ncig yus ntag no na. Yus txhob tsaug zog, tsum thov Vajtswv, yus thiaj kov yeej na. Nws nkaug yam twg los koj thov Vajtswv yeej kiag, nkaug yam twg thov Vajtswv yeej kiag, nkaug yam pem los koj thov Vajtswv yeej kiag. Es txhob tsaug zog, nws nkaug los ces kav liam, ab kuv tsaug zog ces kav chawj, txhob ua li ntawd na. Hais ntxiv tias, nej yuav tsum sawv khov kho rau ntawm txoj kev ntseeg ne. Peb txhua tus tsum sawv khov kho ntawm txoj kev ntseeg na, thiab tawm tsam dab ntxwg nyoog, rau qhov nej twb paub lawm hais tias nej cov kwv tij ntseeg uas nyob thoob plaws lub ntiaj teb no, lub qab ntuj no, lawv tab tom raug kev tsim txom ib yam nkaus li nej thiab. Peb cov ntseeg tiag tiag na, es ntseeg rau dej rau ntsuj plig rau hluav taws hais lus txawv txawv, es hloov siab hloov ntsws hlub kwv tij zej zog yam koj hlub koj lub cev, hlub koj tus Vajtswv kawg siab kawg ntsws, kawg dag kawg zog kawg plab kawg plawv, es tawm plaws ua tes hauj lwm li koj kuv peb no na, peb txhua tus yeej raug txoj kev tsim txom no ib yam nkaus, tsis yog tias koj raug xwb. Peb txhua tus raug ib yam nkaus. Es peb thov Vajtswv txhob thov rau yus tus kheej, tab sis thov rau yus thiab thoob plaws lub ntiaj teb no ntag. Amen. Zaum no peb mus saib nyob rau Yakaunpaus tshooj 5 nqe 16, nws hais li no: Yog li ntawd nej ib tug yuav tsum lees kev txhaum rau ib tug, thiab ib tug thov Vajtswv pab rau ib tug kom nej tej mob thiaj li zoo. Tus neeg ncaj ncees tej kev thov mas muaj zog heev. Nej pom, peb ib leeg thov Vajtswv pab ib leeg, ib leeg thov Vajtswv txhawb ib leeg, kho ib leeg tej mob. Peb ncaj ncees rau peb tus Tswv mas peb thov Vajtswv mas muaj zog heev. Nej pom peb tuaj tim no thov rau tim Thaib teb, Nplog teb, Nyab Laj teb, Fab Kis teb, Australia teb es lawv zoo mob zoo nkeeg, ntiab dab hlo dab taws ntawm lawv, vim qhov peb ncaj ncees. Ncaj ncees rau leej twg? Ncaj ncees rau peb tus Tswv na, ces peb ua tau tes hauj lwm ntag. Nej pom los? Nej ua zoo saib, Tswv Yexus 12 tug thwj tim mas lawv honest rau Tswv Yexus na, lawv muab lawv lub neej tso plhuav rau Tswv Yexus, lawv ua tiag tiag. Nim no lawv tseem tsis tau tuag, lawv lub npe tseem nyob hauv phau ntawv cawm txoj sia. Twb yog li no, lawv cov no tsis yog ib co professor, lawv yog ib co kawm ntawv siab siab, doctor degree qhia Vajtswv txoj lus na. Lawv yog cov sawv tom hav quav poj los, cov nuv ntses, cov ntaus ntses, tej no xwb. Lawv los ua txoj lus, lawv los ua Vajtswv txoj lus, tsis ua tshaj tawm Tswv Yexus txoj moo zoo, nws cev Tswv Yexus cov lus los mus. Lawv muaj peev xwm nyob txog niaj hnub nim no. Twb thaum Tswv Yexus mus rau saum ntuj lawm rau tam sim no twb yog 2026 xyoo. Lawv cov lus tseem nyob li qub, lub hwj chim tseem nyob li qub. Muaj ntau leej ntau tus hais rau kuv tias xwb Vaj Pov, cov uas nim no rau ntsuj plig rau hluav taws yog txheej thaum ub, cov hais lus txawv txheej thaum ub xwb, tam sim no tsis muaj. Kuv teb rau lawv hais tias, tus kwv, yog koj hais tias thaum ub thiaj muaj, zaum no tsis muaj, koj nqa Vajtswv txoj lus dab tsi? Koj tsis paub. Rov qab mus kawm dua na. Thaum ub tiam no, tiam thaum ub tiam tam sim no zoo ib yam xwb. Tsis muaj qhov kev yuav hloov pauv, vim tias txoj lus ntawd yeej tsis pauv qhov twg. Peb cov ntaub ntawv peb kawm tom tsev kawm ntawv hauv university los yog mab ha vim thab nyas lais, ib semester yog peb lub hlis ces lawv hu ib semester na, yog hauv university. Mas koj yuav 600 700 phau ntawv ntawd mas tag nrho peb hlis xwb koj coj mus muag rov qab muag rau lawv ces lawv tsuas muab li 100 thiab 200 rau koj xwb. Vim rau qhov lawv coj mus lawv muab cov lus no hloov ib nrab ntau tawm, nej pom los? Twb yog li no, mas neeg ntiaj teb li kev txawj ntse mas tsis nyob tas mus li na. Vajtswv li thiaj nyob tag li. Es ua Vajtswv tsaug rau Vajtswv txoj lus hnub no. Kuv muab Vajtswv txoj lus los xaus no xwb, kuv thov Vajtswv xaus. Me tus Tswv, ua koj tsaug rau koj txoj kev hlub, es koj tau pub me nyuam lub qhov ncauj los hais koj tej lus ua lub paj taub rau sawv daws. Tus Tswv, yam zoo ces sawv daws khaws tau, yam phem koj muab hlawv kom cej hluas txoj pub nkag twg lub hauv. Ua tsaug rau Tswv Yexus koj ces koj leej tau koob meej. Amen. Ok, kuv muab Vajtswv txoj lus xaus no xwb. Cov nej xav kom thov Vajtswv rau nej, nej tas los kuv thov Vajtswv rau nej. Thov rau nej tag ces peb thov Vajtswv xaus na.